Abangke pacherap rapet lapu didi. Amutpi abangke PGR lapen VGR abangke kaprek. Apotsi laso alam klar abangsi pini state government pen Chief Minister kaningje pon abangke PGR abang along abangke konane jongsi stay order dokok, court pen order dokok lapen stay order akimi ta kaprek atum kat inut banghini atum kachevan atum dokoklo, lasi haladak jongsi dokok pulotang sitame VGR abang hala abangke kaprek si otvetpo, la VGR abangke Uttar Borbil, VGR longni longthom longkan ma kedo ke hala abangke non ningve amat pini laso kachingvai meeting mainut songsi hala abangke klangpon phitpo, hala abangke VGR along abangke katharle asai abangke council pen abangke klempon phitpo. Lapen adunthu abangke sonni abangke Volongkom Aji along rat atum aning kangsamse abangke non anta eviction klemdet ta ladak klem abang klem pamemedet. Konane abangke kebeng kephan dokoksi, konane abangke halabangso keklem kedam abangke nane klemvi klemvong, mane klem pamemedet halaso abangsi theklong. Halaso rat atum ning kangsamse ning kipung alamthe ateng masi nelitum ta lamthe chepaklanglo. Laso lamthe chepaklang along abangke sorkar pen mate non dak Chief Minister kaningje pon hala abangke irui angbong pen mate 7 days angbong Volongkom Aji along eviction keklem nanglang along don ko-ansi kedo ma, kopipi asonsi kedo ma, halaso abangke irui angbong clear nangpo pusi, mate angton jokvan nangpo pu abangsi halaso abangke alanglitum abang lamrai abang dengponlo. Lapen Phelangpi PGR pen, PGR along abangke haladak abangke non hadak bank, education block, APDCL, irrigation pen chenglok office ko-an ma kedo abang laba ladak pen do-an abang ladak pen angton terekpo, lapen ladak pen pon-etpo, lapen halak longle kejoi kedo-an abangke haladak fencing lapen thengpi arong ke abang chingponpo, lapen business mokha hadak trading license ke ave-etlo hadak angton ta, angton cancel-etlo pusi labangke council pen paklangponlo tame non anta dukan kachinghap he abangke hala abangke sorkar pen abang labangke angdeng abang dengponpo abangsi hala abangke Chief Minister klardak pen ningjeponlo. Halalo. Hala hadak la kachingkir nangji mate kapangkir ponji aphan abangke order lapen angdeng abang dengponpo abangsi halaso abangke sorkar pen alangtum abang parai ponlo. Lapen haladak non akimi komane scheme tangho, komane electricity mate current akimi a-connection ke-endun tangho pen chenglok lahai kadokave do-an abang hadak ke PGR along ke kopima government facilities kopima angton non hadak ke jat ta en longlelo, lapen long ta longlelo, lapen hadak ko-an ma departmental ko-an ma hala abang angton abang hadak pajoi-et nangpo. Lasi halaso along abangke non PGR along abangke kopima keklem un ason an abangke High Court along le order dokok pusi klemponpo. Lapen anpar, PGR pen anpar ko-an ma kedo abangke dak klempon-etpo, non bisar alam. Ilitum non pini dak kacheparai pon abangke long koibak do labangke Uttar Borbil VGR, lapen Hidibonglong VGR, lapen dothulang Borlangpher LP, ME lapen High School, Borlangpher Kisan Hindi ME, LP and High School, Borlangpher Soil Conservation, lapen Langkaijan along, lapen Dudu Colony lapen Khan Bosti, Langtebuk, Kheroni Forest mate Soil Conservation alongle, Bokajan along Jadav Rai Grant, Silonijan Market Area mate Silonijan Hithi, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society Land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khotkhoti Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen Liladhor Teron pu hadak Muslim abang inut abangphu longle kacherai bor-idet halaso abang klemponpo, lapen Lahorijan along Block 1 hadak klemponpo, lapen Eastern College, lapen dothulang Langsekjan VGR, Longsekjan VGR under Phuloni Circle. La long ko-ansi labangke PGR labang ta dovetlo, VGR abangke kaprek eviction klem-etpo, lasoni pen anpar departmental land along ko-an ma kedo abangke halaso abangke alanglitum abang council pen eviction keklem process chengponphitpo. Lapen atumi dikhet jong Phelangpi along hadak la girls school alongle do, la girls school alongle abangke March 6 arni abangsi tarik 6 arnisi eviction klemponji pusi Chief Minister abang ningjeponlo, laso resolution abang dengponlo. Lasi lahai kadokave do-an abangke labangke meeting mainut song labangke ningve, lake nelitum kaningje pu alam kalilo, sorkar pen kaningje alamsi rat aning kangsamse atengsi nelitum ke dak alam paklanglo. Halaso along recho dolo, habe pinpo atum dolo, rong asar atum dolo, havar 26 along kaprek prek abangphu atum rat aphan kapanong pen, rat ahin pen nangchetongdun nangkarjapdun chingki rapet chethan rapet atumsi dak la bang thomkep phlikep armungsi dak chingki chethanlo. Lasi halaso pen abang alam rai kedeng pon abang lahai helo. Lasi laso along pen abangke alanglitum keklem ponji angdeng lasi keklem ponji pu abang paklanglo. Lasi halaso abang alangtum keklem pon ma ke, keklem ponpe ma. Lapen jongsi klemkledet ning samsedet pule lake akeng ke badu mana koki. Ning samse te lake badu ta chesong melo lapen chesong ta chesong nangpo. Halason thotsi pini kechak an ateng jongsi klem-etlo lapen klempet pura hala abangke me-o alamlo. Jongsi pini laso ateng jongsi klempetlo lapen klem pon-et pulo tangte, lasi halaso aphan abangke alanglitum laso angbong klempo pusi pulo apot, jongsi klemlo pune mesenlo chorolo. Jongsi klemkledet pulo tangte, la abangke rat alongsi dolo, nelitum along ta dolo, lapen rat along ta dolo. Neli jongjong along ta dolo, komana Sarsing Engleng ta dolo, along la dolo, mane Angtong Engti along dolo, mane Edison Tokbi along dolo, mane Lipson Kro along dolo, lason thotsi rat ke Karbi pu atum abangke laso arpu abangke doreplo, charchakrep nangpo lapen arjaprep nangpo, isi angtong abang chepadorep nangpo. Lasi laso along abang jasemet pet keklem kedam, ajak do abang pulo, review kedo pen meeting kedo kopi de anak ke, kenangsot kopilo kedo ke pu. Pini jong hele hele kaman pen che-ap chepathi chetheng chechok pirthe le jat klem puvoiphit pusitame lapu thakthak a-table along kangni pen ka-negotiate pen kapachokji aphansi ahokpet ke kachesonglo, angdeng kelelo. Halason thotsi pini sorkar atum kachingki keklem kedam kopi koson make halaso abangke, bang lamthe nangpaklanglo, halaso lamthe ateng pensi pini alanglitum keklem klem ponbomlo lapen klem ponpo pusi ning nangpathelo lapen lamthe chepaklang jongsi klemkle pulote rat alongsi lake ajakong do, rat kachesong jongsi chori ting thurphitpo lapen jongsi keklem kedam jongsi angthek chepaklang pon hala abangke ning sam ponpo, amutpi halalo. Lasi pini jasemet pet ke Karbi Anglong atok ano rat kedo atum an tame ning kangsam kangsamse kechok kechok chu kopima alam ke rat atum akar-i aning kehang alam anke anuttin ethe tame itum ningje rapetlo. Rat aning kehang ateng pen, rat akar-i ateng pen anuttin ethe anuttin ta lamthe chepador chichibi replo, pharpon replo. Halaso ahin pen abangke sorkar atum keklem kedam. Laso ateng pini kachingki kachethan along ta kanahok ke avelo, meponsenlo, lang pudam tang pulote tame keklemji ma keklemkle. Halaso along abanglo. Lasi amutpi abang halaso aphan abangsi cholang ponpo, jongsi choklote choklo, jongsi chokche pusitame lake rat atumsi lake anuttin chichin replo, chesong pon re, kachesong abang pangdang ponphitpo lapen chesong ponphitpo, amutpi ke alam ke halalo. First tripartite talk along kep an kacheparai alam kedo, lasi la kep along pen angke kopi pulo pen. La kep kacheparai pon along abangke alanglitum dak la longle kejoi abang sai katiki. Sai katiki, longle kejoi along ko-an ma kedo, la longle kejoi along ko-an ma kedo, haladak abang fencing lapen, fencing aphan abangke, fencing kangkai aphan abangke, work order abangke alanglitum abangke pipon-etlo lapen ladak abangke keklem ong chengponpo lapen thengpi rong ke ra chengphitpo. Lapen haladak PGR along, office along ko-ansi kedo ma, office abangke hadak la angton abang la laso office mukha abangke along kaprek adimsi katerek pon abang klemlo. Non longthom an keterek. Longthom an abang terek alo. Non longpho dolang. Non longpho dolang, hala longpho abang ra non laso angbong abangsi la non irui angbongsi laso abang ta katerek aphan klemlo, hadak bank do, non hadak irrigation office terek-etlo, education block terek-etlo, lapen kaprek kaprek ta hadak longthom office terek-etlo, non katerek dolang, lasi hadak PGR arlo abangke pave pondetpo pusi halaso abang chesik ponlo, laso abang ta kedamtang kachingki ateng abangke ajak abangke kepleng pon theklonglo. Girls School alongle department along laso abang alanglitum abang eviction notice pilo, labang klempo pusi pulo. Volongkomji along ta hadak abangke klem abang kachingvai atengsi klem ponlo. Hadak keklem nanglang dothulang, labang ta irui angbong abangke angton pa-clear-etpo. Halason thotsi long ko-ansi kedolang ma, konatsi keklem nanglang ma pu halason thotsi non hejong neli kapangdak pon la long koi. Langkaijan, Dudu Colony pen chenglok, Borlangpher pen chenglok, ha Bokajan pen chenglok, Lahorijan pen chenglok, Silonijan pen chenglok, lahai do-an a-list abangke nelitum amut pisi tekang-etlo, halaso ateng pensi alanglitum abangke klem ponpo pusi alanglitum abangke, PGR along trading license ta 80 ke cancel lo. Oh, lapen PGR along abang ta trading license do-an abangke ko-an ma dak trading license kedo ke angton ke cancel thailo. Cancel-etlo. Te non abangke hala dukan abang kapabonji aphan abang, kapangkir binji, kapangkir a-order aphan abangke sorkar ahin pen klem ponpo lapen angdeng abang deng ponpo abangsi alanglitum ningje ponlo, lake nelitum le kaningje pu alam kalilo, sorkar ahin pen Chief Minister kaningje alamlo. Lasi Chief Minister kaningje alam chekok roi lapen klem pulo ta lake choropo, sitame jongsi kroikre pute lake neli nanglitum pen chenglok kadokave do-ansi rat atumsi laso along abangke isi angtong kachepat do abangke anuttin along ta arpu derlo, kachesong ne chesong pon rapet nangpo, non ta kachesong pon pensi ahokpet abangke isi isi tame kechun ponlo. Arnisi rat ameipi phalo, rat ameipi kepha ajoinesi konane konane ke asap vet tame angthek chepaklang nangkoklo. Athe laso kachingki kachethan ke ahokpet ke January 17 si itum aphan ke review meeting nangkepha. Ta non chiklo jon aphi pi pulo nangpharong ke. Amutpi abangke konane konane abangke ephan abangke nangpangkre ason kedo tanglo, erdi kave. Rat ameipi phalo, rat ameipi kepha pen eviction notice ta elong longni klangphitlo, kachingki kachethan ma nanghangphitlo lapen pini laso isi isi angdeng abangke pini kecheng kechun pon lapen kapapleng ponji aphan alam chak alamthe abangke chepaklang nangkoklo. Lasi amutpi abangke chesonglo pule ke-un-edeji alam ave, arjap thiplo pule ke-un-edeji alam ave, amutpi abangke methang angbong klemkledet, chokchedet apotsi kachesonglo mati. Klemkledet, paplengkledet apotsi kachesong karjaplo pulotangte, la chesong rapet hijan angbong abangke, lapen opposition atum noi, party atum noi, song keklem atum noi, laso along abangke kachesorsa, lapen kachejong abangke avedet nangji pu halaso abangsi amutpi abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta pachini lapen konane jongsi akechokche kelele dokoklo pulotangte, hala abangke bidi sore chepachoi seroi pen, chingki seroi pensi chepakeng ponsi, halaso abangke kemesenji aphan abang, a greater interest of Karbi Anglong, mate amutpi abang angkangpi Karbi Anglong aphan akeme kechok aphan abangke, methang angbong Karbi hijan abangke, bangso nangpangnek choi, bangso nangpaber, bangso aphan kacheparem atovar pen anparta methang angbong abangke eklai vet pen chepaklangsi keme amutpi abang halalo. First, tripartite talk abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government abangke positive response si longsi ma? Kechengsi positive response kali pusi itum ke dak ning samsip si chethanlo. Ning samsip si rat ameipi dak kachesong lasi nikep ta itum apor pilo ke. Kechengsi first tripartite talks abangke konane ke ning kangsamse dokoklo lapen keplengple dokoklo. Keplengple dokok ajak klemlo mane. Tame halaso keklem pen abangke ning samselang. Klemthu nanglang. Apotsi halaso ning samse pusi nelitum ke nanglitum kopima keklem tang-an ke ning samse pusi ningje chiplo. Nanglitum ning samse penap pen kopima keklemji, ning nangpangsamji nangpangsamse ta haladak si dopo. Apotsi kedamtang an keklem ke nelitum ke ning samselang, apotsi penap pen pilo nanglitum keklempo. Halasonthotsi Longkoi adim amen ke nelitum pilo, PGR along, lapen VGR abang separate la lake alangtum lake PGR pen abang pachiraprelo. Amutpi laso kachesong amatsi lake PGR lapen VGR aphan le panong lorle amutpi ha kecheng pen ta. Ha choche junje kachesong pen mata amutpi ke lalo, non laso akachesong abangke 1951 pen pini arni an ningkan 70 mate 70 years ani Karbi Anglong along kopi pisi kechokche ma hala kechokche alam ansi amutpi ke pini ladak abor si kepursi isi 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 lam si kevan. Longle phelang pen chenglok isi a-issue aphan otvet kali. Seven district longlo pu pen ke akesung do-an alamsi ladak kachingki kachethan pon apot. Apotsi konane konane ke itum abangke ladak ke ningding ningjon abang ta masap sume tame lapu abangke ilitum angbong ta kachingki kachethan abangke kedo kenangsot. Lapen anpar abang tame longle aron avelang. Land alienation abang ta, land alienation a-bill abang ta, laso file abang ta, non Advocate General pen chingki, jongsi alamrai jongsi longdetlo pulotangte, labangke state government pen longle aron abang ta council aphan nangpiserakpo, lapen nangpachokpiserakpo pu alam si alangtum nangputu labangke next review meeting dolo pen laso abang paklar ponpo. Lapen adunthu abangke electoral roll. Separate electoral roll abangke, laso abang ta non kopi koso angdeng ma abangke, council pen latum non puthot thu isi talks abang latum hangthupo, la council pen talks hangdetlo pulote laso aphi abangke la separate electoral roll aphan abang ta state government pen eson bak angdeng kedeng ponji aphan mane kapachok pontedi aphan abangke labang ta alangtum lamthe abang paklang ponlo. Si amutpi abangke state government pen lamthe paklang mukha ke lahelo, lasi dak kechok kepleng keplengple kechok kechokche hala abangke ilitum alongsi kadokave dolo, ekeng chekok ke, iri chekok ke, apotsi ning kangsamsel mene karchap kethurlo kachesonglo amutpi alam ke halalo. PGR pen akaprek along aphan komat si la election di po? PGR pen akaprek abangke long sirkep, long kre sirkep. Labangke Uttar Borbil VGR, lapen dothulang Longsekjan VGR, lapen dothulang Hidibonglong VGR. La longthom abangke VGR abang separate ot ponvetpo. Lapen dothulang Borlangpher along LP, ME lapen High School, Borlangpher Kisan Hindi ME, LP and High School, Borlangpher Soil Conservation, Langkaijan along dopo, Dudu Colony mate Khan Bosti, Langtibuk, Kheroni Forest and Soil Conservation Land, Bokajan, Jadap, Raigran, Silonijan Market Area, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society Land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen Liladhar Teron pu chuning hetjong, ke Teron hem along le kacherai do, haladak abang eviction klempo, lapen Stern College dui, Hanjanglangso lapen Lahorijan along, block number 1 haladak eviction keklem ladak non long kre sirkep lo. Laso abang keklem ke lake non hithi arong angbong si latum angton notice pi-etpo. Ningve si la non piningve kachingki kachingvai laso meeting minutes alongsi lahai abangke angton list abangke dak pangdak pon-etpo pu abangsi alanglitum abang pilo. Laso aphan abang eviction keklem ke council si klempo, council chepangtangpo tame state pen ke full support dolo. Amutpi abang pini dak kachingki ke lake state government pen chot kali, council pensi kachingki, council, state government lapen lalo, halaso ateng pen, laso ateng pensi Karbi Anglong along konatsi pisi klem ne abangke law enforcement mate police force abangke state pen abangke kopima kenai hala abangke pipa jirpo, archak an lang-unpo, halason keklem abangke bar ponbom pu alam abangsi lam abang cheparai ponlo. Laso pen abangke rat alongsi itum kadokave ta kangsai pon abang pado pon tiktiklo, inghong tiktiklo, halalo. Dolong Komatji along eviction aning samse lang pusi aru dolong eviction along lilo. Laso aputhak nangli pilo pini kachingvai do ma laso aputhak? Volongkom lasi rat atum aning kangsamse kopima along ko-an ma PPC aning kangsamse ma lahai do-an alamsi alam paklanglo. Apotsi Volongkom Aji pi hara dak la irrigation alongle konatsi eviction keklem ma. Hala eviction keklem do-an abangke ning samse lang pusi ning samse pusi pini dak ningje daklo. Recho do, habe pinpo atum do, rong asar atum ta do, inut banghini atum la do-an pensi rat do-an si pini dak kachingki la bang phokep throkep amuluk do lapusi chingkilo. Ning samse pusi ningje daklo. Apotsi konatsi kepleng plenang ma irui angbong ke Volongkom Aji along ma angton clear ponpo. Halaso abangsi alanglitum dak lamthe abang chepaklang ponlo. Lasi hala abangke aporsi ethanpo jongsi chokche pulote rat atum chesik meke donoi kachesong abang chengphit nangpo amutpi ke halalo. Ka control ke Hojai pen. Lasi pini dak Chief Minister level kachingvai along masi cheparai detlo. A department masi lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan hand over nangpo pusi pini dak chekroilo isi. Hini abangke kedamtang ahut pen ahut chihuri sai titi jasemet la West Karbi Anglong district boundary alam pen. Chuning sitame la polling station kep abang hapu Hojai ba Morigaon ason transfer det hai alam do. Lasi laso alam tame dak pini nelitum ta with mane document chepaklang dunlo lake 1951 aningkan ta la Longri pen chenglok Maisam kadokave lapu Kharupin thai hui ke Karbi Anglong. Lapen ke 1959 government notification ateng ta lake Karbi Anglong. Sita interesting abang 1964 a notification ahut labang ako pu mane hiri vandet, Nagaon district vandet. Sita 1975 aningkan a gazette notification lake ako puthot Karbi Anglong pusi ako notice pithudetlo. Chief Minister abang arjulo ante non la last a notification laso area komat along lo kedo pule. Nelitum pulo lake Karbi Anglong, athe last ke 75 aningkan si ke notification ke dolo lake Karbi Anglong lo. Pulote Karbi Anglong CM ta dolo, dak Chief Minister ta dolo, laso alongle abangke non la election aphi lote Karbi Anglong aphansi lake hand over pamepo ba transfer po pu alamsi Chief Minister abang ta chipulo, la non ephrang chihuri sai avelo. Pen ke non la Chakraborty Commission pu latum kaselam do, si lahai hearing hui lahai ta thangta klemkledetlo nanta. Si labang ta mo aphi dak chihili sai abangke avelo. Kethom neli pa-clear dun kangtung melo jasemet la PGR case alam abang. Lake ningkan hini masi Karbi Anglong Autonomous Council pen counter affidavit pidundedet. Lasi chu first tripartite talk ahut si laso alam abang chipulo council atum ta counter affidavit pinangpo. Amatsi kachingvai ateng pen 5 January 2026 council ahin pen ta counter affidavit pilo. Alangtum ta document jomalo jel ke la PGR pu ke-proof a document alanglitum along kedo-an. Pen kepu civil society atum ahin pen ta labangke impleadment petition pini pu kachingvai atengsi nelitum ahin pen ta tarik 7 January abangke High Court along impleadment laso petition abangke pidunlo lapen already lake hawa so PGR pu ke-proof aphan document throksi anke nelitum High Court a nelitum advocate along jomalo lapen sonthom bak a document nelitum ako non longthulo lake ako nelitum advocate aphan jomapo. Amatsi pini pima keklang Chief Minister ta assurance dolo pen ke ladak document pima an keklang ateng pulo tangte ladak ke PGR pu labangso kalang ma kalima pu a fight along abangke lake ilitum haivekpo, lake PGR pu kehai certificate ke Karbi arat atum chelongpo. Amatsi kadokave arat aphan nelitum choningri kangtung abangke lasi, laso issue abang mane lapu rat aphan kapa-confuse dun, ba hala kachesong arat atum aphan aning kapabop dun, nongno kejodun thap lahai abang klemkledet tha pusi neli ahin pen tame kadokave Facebook ke-ot pen chenglok la leader suan aphan ta lasonsi neli choningri ponlo, kardom. Political color ban di angdeng non election la. Kali neli kipuji abangke laso issue pen abang political color abang ponpedet amat hala a issue kapachunji along abangsi kachesong along abangsi cherapnei pu abangsi neli kadokave aphan ta choningriji.